Mimi, pedalem masih. Iwayan Sujana tukang batu anime asal uli lingkungan Menege Kelurahan Dahuwaru, Jembrana tepukina subengalain di Sembere. Kutus jam mekelone ia metanam di Sembere. Uli informasi ane bakat tange Bali Express, korban aja ke komang adi-adnyane lan gede sudiane ngeduk semberne I Gusti Putu Sujendra di Banjar Anyar, Kampung Sabedesa Air Kuning, Jembrana. Gegaini ento jemake uli hari Jumat 28 Mei semengan kanti jam 12.30. Wen manene hari Sabtu sawetara jam kutus semengan korban ajak timpal neng lanturang gegaini ento. Sawetara jam 1 tengai ia lantas laut. Saget tanah ane ada di sekitar Tongo Sembere embit lan nguruk korban dalemne 6 meter. Korban ngemasin. Panak muani korban paling kelihe Iputu Eka Hadi Darmawan nuturang keluargane subeman nakonang kebalian kejadiane ento. Uli hasil ngewacakang sube pejalan korban ngalain dugas nyongcong sember. Tim Bali Express ngelaporang.